Rezeki emang nggak kemana, udah ada duit buat beli HP, berkah Ramadan emang. Tapi ngomong-ngomong kayak kurang nih. Ya iya lagi, mana kurang gope nih. Baru ada 1 juta, gue beli HP 1,5. Gimana ya biar jadi 1,5? Semoga aja. Kalau udah gajian nih gue mau minjem duit ah sama Ole. Yang lain kan masih pada kuliah, dia doang yang kerja nih. Udah, gue mau ke rumah Ole ah. Set ini ada yang WA gue ya? An, ingin potin gue dah An. Iya. Gimana bang? Waktunya bang. Ayo Tel, siap Tel. Tel, ketiganya Tel. Coba lihat. Buset, cakep ya. Oh. Iya. An, kita ngabuburit yuk. Yuk. Lu aja yang puasa aja lu. Gue puasaan setengah hari. Lu belum balik ya? Tapi gue lanjutin lagi. Udah, papa yuk. Itu tower, jagain tower. Jangan mau ngekill mulu. Assalamualaikum, Le. Gimana kabar? Sehat. Mana aja ini kita? Jarang syuting ya? Kita kagak garap-garap film lagi. Nah, lu tahu sendiri. Lu sibuk nge-gym mulu. Mau berenang, makanya gue ini rada kurus. Saya cepet juga lu kurusnya nge-gym. Perasaan badan lu sih gede aja kemarin. Main gini doang nih. Ya gila bisa kurus. Berenang. Oh berenang? Iya, masih main catur. Tapi itu di samping gua ada ikan hiu. Ya, ikan hiu. Makanya gua kurus. Bisa aja Le ah. Le, jadi begini Le. Gue sebenarnya kesini ada urusan sama lu. Ada butuhnya doang kemari. Giliran gue lagi susah, kemarin gue jatuh dari motor. Bukan lu yang nolongin. Warga Poris. Lah gue di mana? Lu jatuh di mana? Gue harus peka dong sebagai temen. Ah Le, udah Le. Jadi begini Le. Gue tahu maksud lu. Kenapa? Gue udah lama baca gerak tubuh dan ilmu dari Roy Suryo. Kalau orang ngelus-ngelus dengkul itu, ujung-ujungnya minjem duit. Taruh anda sama gua. Sa aja Le, tahu aja dah. Le, gua minjem duit dah. Gua mau beli HP gua rusak. Awal bulan ntar gua ganti kalau gua ada rezeki lagi. Tapi lu langsung balikin ya. Tenang, awal bulan. Ini mau lebaran nih, emak gua mau bikin rengginang, kembang goyang. Buat mersian bocah gua mau ngasih dia. Dibenahin tuh. Panci dibenahin. Nih. Oke, gua terima ya, Le. Makasih nih. Ntar gua balikin, tenang aja. Lebihin gak dikit? Buset, riba nggak boleh. Oh iya, nggak boleh ya. Ya udah, gua cabut ya, Le. Ya. Makasih banyak. Assalamualaikum. Kalau sukses jangan lupa sama gua. Tenang. Oh iya Le, gue lupa motor gue lagi servis, gue punya motor Le. Masa gue ke Poris di HP jalan. Ayo, gue minjem. Lu kayak bayi 3 bulan lu, repotin banget. Nih ya. Oke, mantep nih temen begini, gue demen. Udah ya. Assalamualaikum, Bet. Salam. Mana Bet? Ya, tunggu situ. Mana pesanan gua? Ada, udah tenang aja. Duitnya ada nggak? Ada, gua udah siapin. Ya situ dulu, ntar gua ambil dulu. Ya udah, buruan ya. Yang 1,5 itu, yang ya. Barang bagus pokoknya kata lu mah. Nih. Udah tuh, cek dulu. Nih duitnya. Gue tunggu ya. Ya. Saya gila, cakep bener ini HP. Mantep udah pokoknya, urusan sama gue mah. Set, mulus banget lagi, gila. Senang berbisnis dengan Anda ini mah. Jadi lebaran ini gua. Ntar kalau ada nyari HP lagi bilang ke gua aja nyarinya ya. Ya udah, thank you ya. Oke. Gua cabut nih langsung. Yoi. Assalamualaikum. Gila, udah nyampe, udah dapat HP baru. Duh, mana maghrib masih lama lagi. Nunggu buka, wah, sekalian tidur dulu dah. Ya, ada Bang Basitan lagi tidur. Iya. Kita samperin yuk. Yuk. An, lu bangun pelan amat sih. Yang berisik apa, Tel? Kita Bang Basit bangun aja. Kita ambil aja yuk. Weh, Tel. Bung, kita ngeri, Tel. Ambil HP. Bukan kita nggak puasa, dapet duit lumayanan. Iya. Udah, Tel. Nggak laku ya mana? Nggak apa-apa. Lah, bakal beli baju lebaran. Udah. Ayo. Ya. Loh, HP gue mana ya? Apa gue ngimpi tadi beli HP? Nggak ada sih HP gue. Weh, sini. Lu mau kemana ini? Mau jual HP. Puasa masih ada tuyul aja ini. Gua. Lu mau jual HP yang mana ini? Iya. Yang lu pegang? Iya. Lu mau berapa duit itu? 1 juta. Lu anak kecil 1 juta buat apaan sih? Lu beli permen juga 1 juta, ledes mulut lu. Udah 200 aja. Kalau 2 juta untuk baju. Ah, baju paling di pasar malam. Gocap 3. Enggak lah, gocap 1 lah. Weh, bagus ini. Sungsang Expedios. Buat main pau kagak nge-lag ini. RAM-nya gede ini. 6, terabyte. 200. Boleh, lama banget sih, Li. Hah? Lama banget. Nambah. Juta nih cepet. Lu duit banyak-banyak malu juga yang ngambil. Buat bikin kue. Dong, kasih ada emak lah. Lebaran gua kasih lagi. An, mana lah bagi? Udah. Kan 33 kan itu juta. Iya. Mana? Mau pas kan ya? Ya, pas. Ya. Lu buat apa lu banyak-banyak? Bakal beli baju lah. Udah. Baju gue gocap udah dapet 1. Iya. Celananya belum mandan. Iya, belum man. Udah. Dek, apa? HP gue hilang ya, gue baru bangun tidur. Lu lagian kagak hati-hati banget. Di mana ya HP gue ya? Iyalah, gue punya HP baru nih. Beli sama Aan. HP Expedios. Lah, loh, ini HP gua yang tadi gua beli. Loh, gua boleh beli. Lu gua udah pinjemin duit. Nggak mau tahu gua ini, gua tadi baru beli. Sini. Gua tadi tidur bentaran doang nih, dengerin lu. Tadi gua tidur bentaran. Lah terus langsung hilang. Lah gua nggak tahu lah. Udah dari Poris tidur langsung hilang. Amaan tadi. Serius lu beli amaan? Iya. Punya gua ini mah kagak mau tahu gua. Woi ya, punya gua ini mah. Aduh. Sialan amat. Gua udah kasih gopay gua, lu gua pinjemin duit. Gua ditampol ini. Sampai menyon muka gua. Aduh.